No khana tungdi asal dini motivation video heka shere video khana mane asal dini yagola dini khorak sa takhuk ni labostore khana nyarayana o takhuk ni mungkha Ambiya Thwiyasak tei o bo hamjakma ni bwrui ungkha Alija Thwiyasak norok soya kore video no naitungdi bini bwkhani kokno takhuk Ambiya bo bini khoraksa bini best friend no sakapu dol khoraksa bwrui nairikari ini sawoi bini dol bono bwrui nairikapu o bwrui ni bumung ungkha Alija bini dol nairimani yagola Ambiya be Alija kaham soriwi tongo tei oboni yagola FB password rok hamjago hwnwi share rok khaireka bini bo bono rikha tabuk o takhuk bo bon bini Alija no rikha ta ola kha bo hai 2-3 maoh ni pore Alija bini password change khaikeri po FB ni takhuk Ambiya wana jago tamo change khaikeri hinsinga ke haino riburok hini sapu nge ulo tisa thik khai ridi hino ni sawo henta bono hingga kesaro bo o buku Alija Thwiyasak bo hostel tongoi poripu class 9 no nge bo hostel thanani nangkha thana nangmani yagulo hingga takhuk Ambiya bo onek dukhu nangjakhapu bahai kok saya tongoi mannai bahai pogoi mannai bahai saisung tongnai o bhai samani yagulo tak bukhuk Alija takhuk Ambiya no sakapu tawana di angni rino Thwiyasak logi tongnai o bhai hin sawoi hostel thangai paikhapu o bhai ke ulo ke tabuk jepro exam paye buku Alija nogo phaikya afro takhuk Ambiya no call khlai kok salaigapu 3-4 din haino kok salai tongnai khanta o takhuk Ambiya ni salsa phone recharge paye rikhapu 2-3 day recharge khaime angui tongkhapu oboni yagulo bukhuk Alija call bo khayapu text bo khayapu ola takhuk Ambiya je phuro recharge khaya afro bo recharge khai FB wow habui nei mani khorak sa salani photo post rijakpu ta bukhuk Alija obona nugui takhuk Ambiya sungkapu mosala sabo nung bahai chalatonto kore hinai saima nung bahai ano Thwiyasak ni hamjago hinai saima ba nung ano kubai hamjago hma oba asakhaino pai thaka nung ano Thwiyasak hinai tongmani tabuk suk jora oba haikhen kwmai thangsinai nung salai jaiga hin sabla tak bahai salaijaka o bhai hinai takhuk Ambiya buku Alija no saikhna raka haifano sa Alija dosala tong hini gosiyapu jepro o photo no screenshot khaiye WhatsApp bono rohoribo afur Alija sakapu sorry angni live phaimangla kha ang sramani paikha obai hini sawoi belai dukhu tongnai nangkha takhuk Ambiya Thwiyasak tabo o takhuk Ambiya bo wana jagai tongo tamni hingke bo Alija ba soli mani 7 maon heka ba 7 mas ni thaka bo bahke hotacha pogoi mannai bahke sarapsa ba hasalangi mannai bo tabo bo khawa haino tekto nangi tongo nung ang joto no kaisa koi sawasini takhuk Ambiya Thwiyasak kya mono Thwiyasak hamjakma ya haya ka ba Thwiyasak logi tongmaya obo haino hingke puilan hoitena hamjak tongnai nango jora gobang ribu naisingmaya ke nung ta naisingdi jora no sukumai ridi opai hinai bo sawi khana ribu je sablog no sawo khoraksa chongmai hamjakdi ke bono dustami khai hamjakna ta thangdi je somoyo berka benai riklangana rijane boro onek kosto bo tongo hai hinai bo norok no kok kasara mo chungo nor jotono kothoma no khana jagana khakhayo chini takhuk Ambiya Thwiyasak bo bini kapal ni swijak haya ka ba kapalo nangjak kothoma jungno share khaimani bagai norok nai tongnai jotono no hmbai maya phoro tamni hingke norok bini okokno kaham norok saimano muchungkha tolai comment khai ridi hmbai kokhani yara YouTube channel tei ang pohon Thwiyasak
norok channel katalungi tongke subscribe khlai ridi tei video no sajak tongke like kaisa riwoi comment khlai ridi tei norok sajagui tongke share khlai ridi hmbai.